Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv Nkauj Seev Hawj zoo siab los tham ib txoj me neej neeg rau saum huab saum cua. Txoj me neej neeg no muab tuaj ntawm ib tug phauj Hmoob Vaj, koj kuj tau muab koj txoj me neej neeg rau kuv tham rau saum huab saum cua rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog no na. Kuv Nkauj Seev Hawj ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem muab koj txoj me neej neeg tuaj rau kuv piav thiab txhawb nqa kuv tshooj YouTube. Yog li ntawd kuv Nkauj Seev Hawj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj tus ua phauj nawb. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau koj, kom koj muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Txoj me neej neeg no muab tuaj ntawm ib tug phauj na. Tus phauj piav hais tias, thaum ub kuv niam thiab kuv txiv lawv yog ib yim Hmoob uas kuj tsis txom txom nyem, kuj tsis muaj muaj thiab. Yog li ntawd, kuv ua hluas nkauj nyob nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau lub teb chaws Kiauj Nyab. Kuv tab tom tiav hluas nkauj, kuv kuj muaj kuv tej me qub Hmoob zoo zoo kawg nkaus, tab sis vim tias kuv tus txiv yog phauj tus tub xwb, ces kuv muaj ib tug Hmoob zoo zoo kawg, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis tshua pom zoo yuav no na, ces lawv kom phauj tus tub tuaj zij kuv lawm. Lub neej no, kuv lub neej tu siab tshaj plaws nyob rau lub neej tiam no tsis muaj ib qho yuav zoo rau kuv kiag li os lawm. Kuv txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv. Thaum ntawd kuv tus txiv tuaj zij kuv, ces kuv xav hais tias kav liam, mus raws li cov laus pom zoo thiab, kuv thiaj sau siab zog mus nrog kuv tus txiv nyob. Txoj hmoo tsis muaj los xyov yog ua cas, los yog tim lub niag siab phem, mus tau ib xyoos xwb ces kuv tus txiv txawm pib haus yeeb na. Haus yeeb, haus yeeb loj zuj zus tuaj, thaum mus haus yeeb lawm ces tsis pab kuv lawm, yog ib tug txiv tsev uas phem phem kawg nkaus li, phem tshaj plaws. Tau mus haus yeeb lawm ces tseg ncua lawm teb twb tsis pab kuv, khwv noj khwv haus los tsis pab, me nyuam los twb tsis pab zov. Kuv lub neej ces kuv muaj cov ntxhais coob na, kuv yug muaj ib tug tub xwb. Kuv tus txiv quav quav yeeb tsis muaj leej twg pab kuv li, kaj ntug nrog luag tej mus ua noj ua haus, ib sab tes dai tus me nyuam, ib sab tes cab nees. Tej thaum nraub qaum tsis tau chaw ntim lub kawm lawm ces tseem muab lub kawm nog rau saum nees lub nra, es sib puag mus ua noj ua haus xwb. Rov qab los txog tsev los, kuv tus txiv tseem pw tsa ceg cos saum txaj. Yus tu tu siab kuv thiaj li ua twj ywm xwb, yog hais kiag ces sawv tsees los sib ntaus. Lub neej sib nrig sib ntaus los laus li no, lub sij hawm thaum kuv tseem hluas hluas ntawd, kuv tus txiv quav quav yeeb ces kuv tu tu siab na, kuv tsis xav yuav ces kuv txawm khiav nkauj fa rau tom kuv cov neej tsa los kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam nrauj kuv kiag. Kuv yeej khiav nkauj fa los laus li no, los txog hnub kuv tus txiv puv 120 xyoo. Kuv tus txiv haus haus yeeb los kuv niam ua siab ntuj ntev dai dai kuv tej me nyuam kom lawv tsheej neeg, los kuv tus txiv phem phem thiab ntaus ntaus kuv tshaj plaws. Quav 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 yeeb los tau ob xyoos ntawm thaum lub sij hawm 2005 ntawd ces no kuv tus txiv ho los haus yas mab lawm thiab na. Haus yas mab lawm ces haj yam phem tuaj lawm thiab lauj, ces muab kuv ntaus tas zaj tas zog. Es nyob rawv ntawm lub qhov rooj yus mus muag zaub muag ub muag no los ib hnub los ces nyob hauv tsev nyob ntawm qhov rooj tos khub nyiaj xwb. Es yus lub neej yeej khwv tsis muaj ib yam dab tsi li, yeej khwv tsis txaus nws noj nws haus li. Es wb ib niam txiv ces yeej sib nrig sib ntaus los laus kus na. Nyob rau xyoo 2005 ntawd ces nws txawm tau ib niag kab mob phem phem kawg nkaus. Nws tau ib niag kab mob phem phem kawg nkaus ces nws mob mob ces nws lub plab loj loj heev na, lub plab loj loj heev ces kho tsis zoo lawm ces yuav tuag tiag tiag li. Lub sij hawm ntawd tu siab tshaj plaws os, kuv mas Nws chim chim siab los laus li no. Nws twb yuav tuag tiag tiag es twb npaj khaub ncaws laus rau nws tag lawm, los muaj ib tag kis kuv tus niam ntxawm thiab wb mob mob ces kuv txawm coj nws los mus rau kuv tus txiv ntxawm los yog kuv tus kwv nkawd lub tsev na. Ces cas nws pw pw tim txaj, kuv tus niam ntxawm wb txawm sawv los ua tshais rau ntawm ntug cub ces kuv tig xub ntiag dua tom kuv tus niam ntxawm lawm, ho kuv tus niam ntxawm ho tig nrab qaum, tig xub ntiag tuaj rau tom kuv, ces ntsia ntsoov tim kuv tus thaub lub chaw pw na. Ces twb yuav tuag tiag tiag li los xyov yog ua cas, ntaus ntaus yus laus li ntawd los yeej ntaus tsis txaus li cas, cia li sawv muab kub khuav tom txaj los ces cia li tsa loo lub tog yuav ntaus kuv na. Ces kuv tu tu siab kawg nkaus, kuv tus niam ntxawm nthe nqho hais tias, Niam tij, no tij laug yuav ntaus koj no. Ces kuv ntshai ces kuv ntsia dheev ua cas tsa loo lub tog rau kuv ces kuv tso sam ntws ua nraum zoov lawm. Ces kuv tu siab nrho es kuv niam xav hais tias cas chim siab luaj, twb yuav tuag yus twb xaws khaub ncaws laus rau tag los tseem yuav ntaus yus qub qees. Ces tab tom kuv tus dab laug lawv hu tim ub los hais tias kom kuv mus xa paj ntaub no ces kuv chim chim siab ces kuv npaj tsuag tsuag kuv cov khoom ces kuv tuaj mus xa paj ntaub lawm na. Kuv tuaj mus xa paj ntaub rau hauv Vias Cas lawm. Ces kuv xa paj ntaub tsis tau tag ces kuv los tsis tau txog ces nws twb tuag lawm. Kuv chim chim siab ces kuv los txog es lawv twb muab tu zam tag, xyab rau ntawm ncej tas lawm. Tab sis kuv niam xav qhov phem qhov zoo los cas qhov phem ntau dua es qhov phem niam npog tsis tau qhov zoo li lawm. Es kuv tu tu siab luag tej niam quaj zom zaws los kuv cia li los qaim tes ntsia, kuv cia li tsis xav quaj thiab kuv los tsis tau ib lub kua muag li lawm na. Es kuv tus txiv tuag tag ces kuv ua ib siab ua poj ntsuam, kuv tu tu siab. Kuv hais tias lub neej no yus txoj hmoo tsis muaj, es yuav tus txiv quav quav yeeb ces ntshe yog yus txoj hmoo, es mus yuav lub neej twg los ntshe yuav tau cov niag txiv quav yeeb quav yas mab ib yam nkaus li qhov qub ces txiav txim siab tsis mus yuav txiv es nyob zov kuv tus tub no na. Kuv thiaj ua ib siab zov kuv tus tub, zov zov kuv tus tub, kuv niam muab nyiaj txiag coj mus rau kawm, kawm kawm tam sim no kuv tus tub tau ib txoj hauj lwm uas nrog luag tej ua laj ua kam lawm thiab. Tab sis mas kuv tus tub yuav tau ib tug nyab los na, lub sij hawm no mas kuv txom txom nyem kawg nkaus li thiab tu siab tshaj plaws li. Kuv tus tub yuav tau tus nyab los los kuv tus nyab twb tsis hlub kuv thiab kuv tus tub tsis hlub kuv kiag. Es nim mus nyob ua ke ua ib lub tsev, ces niam tais nyob ze ze thiab ces niam tais niaj hnub thiab niag nyab nkawd niaj hnub sib tw ua phem rau kuv na. Ces lawv nkawd hais hais ces tus tub mus tuaj nyab tog lawm. Ces niaj hnub nim no nkawd twb tsis xav yuav kuv lawm os. No kuv zov nkawd tej me nyuam los niam tais mus taug taug xaiv rau nyab ces nyab twb tsis nyiam kuv. Muaj ib hnub peb yuav mus ua teb rau nram liaj, peb yuav mus cog liaj, es nyab thiab tub nkawd, kuv tus tub thiab tus nyab nkawd txawm mus cog liaj na, nkawd mus thaim liaj ua ntej thiab coj cov zog mus ua ntej lawm. Ces kuv hais tias muab tus me mos liab rau kuv ev es kuv mam lawv qab. Ces tus me mos liab quaj quaj txo tsis tau pw, kuv muab pw rau ntawm lub txaj ces kuv tab tom yuav muab ev. Ces nyab tus niam tais tuaj, nyab tus niam tais tuaj txog ces nyab tus niam tais txawm tuaj hais tias ua cas me nyuam quaj ua luaj. Kuv hais tias niag me nyuam no ces twb yog txo tsis tau pw es nim no thiaj li quaj xwb mas, me nyuam quaj taug xwb os. Kuv tseem yuav muab ev. Niam tais khiav loo rov qab ces niam tais txawm ev kawm tsuag tsuag ces niam tais mus txog nram teb ua ntej. Niam tais txawm mus hais rau kuv tus tub thiab tus nyab hais tias kuv tsis xav zov nkawd tus me nyuam es kuv niam nthos ib sab tes fiav rau nraum nraub qaum xwb, es ua rau nkawd tus me nyuam tes twb yug luag los no na. Ces kuv mus txog nram teb ces kuv tus tub ntsej muag dub nciab rau kuv ho tus nyab ces tsis hais ib lo lus ces niam tais thiab nyab nkawd cia li mus dob yub kab rau ib qho lawm lauj. Ces kuv yeej paub hais tias zaum no ces ntshe kawg muaj teeb meem xwb es ua cas lub ntsej muag yuav dub nciab no ces muaj kuv tus xeeb ntxwv me me ais txawj txawj hais lus paub paub tab lawm ces hais rau kuv hais tias pog, no kuv me, nim no tais laus tuaj hais rau kuv phob kuv me nkawd hais tias no koj nim tsis xav zov kuv tus me noob es koj nim nthov ib sab tes fiam nraub qaum xwb mas sab tes yuav luag dam. No kuv phob hais tias kuv phob ces ces koj, kuv phob hais tias yog no koj tseem ua ntawd ces kuv phob tsis pub mov koj noj no. Kuv tias los no, kuv nim xav tias kav liam cia seb nkawd yuav hais li cas rau kuv no na. Ces peb ua teb ib hnub tav su, es lawv noj mov los nkawd twb tsis hu kuv, es zog coob coob es kuv niam dauv ib qho me rau lub tais mus noj puag tom ib ce ntug tsev xwb. Es noj mov tag yuav tsaus ntuj txhua txhua hmo mas nkawd yeej muab me nyuam rau kuv ev ua ntej. Ces kuv los ua hmo ua ntej nkawd zais tsheb tag nkawd mam lawv qab los na. Tab sis nyob rau hmo ntawd ces nkawd txawm tsis pub kuv ev me nyuam lawm. Ces kuv hais tias, es muab me nyuam rau kuv ev ua ntej, kuv mus rauv taws thiab ua hmo ua ntej rau peb tos neb os, neb zais tsheb tag neb mam los no. Ces tus tub cia li tsis kam lawm, tus tub hais rau kuv hais tias, tej me nyuam no tsis muab koj ev, koj yuav mus ces koj mus koj xwb no. Ces kuv xav tias kav liam tsis pub yus ev los yus kav puas chawj, nthos nkaus lub kawm kuv los ua ntej lawm. Ces peb los muaj peb tug niam ntxawm thiab peb los ua ntej, ces muaj ob tug niam ntxawm ntawd, ob niam ntxawm Hmoob Vaj ntawd tseem tham qhia kuv ces kuv thiaj los. Ces kuv chim chim kawg nkaus li, kuv los txog tsev los kuv kuj tsis xav li cas thiab, tab sis lawv hais tias koj tsis ntseeg los koj mus noog ib niag, muaj ib niag ntxhais na, ces kuv txawm pais noog ib niag ntxhais ntawd. Mus noog ib niag ntxhais ntawd ces hais tias niam hlob, yeej muaj tiag kawg, koj tus tub hais tias no koj tsis zov nkawd tus nyuam zoo, yog nkawd koj tseem ua nkawd tus nyuam dam tes ces nkawd tsis pub mov koj noj no. Es niam tais tuaj hais li ntawd rau nkawd ces nkawd chim chim rau koj kawg. Kuv mas chim chim siab kawg, kuv niam xav hais tias kav liam los cas kav liam tsis tau li. Ces peb thiaj mus hais cov lus ntawd na, ces peb mus hais cov lus ntawd ces nkawd niam tais thiab nyab nkawd swb na, ces nyab ntxub ntxub, kuv tus nyab ntxub ntxub kuv tag zog. Kuv tus tub los ntxub ntxub kuv. Peb nyob koom ib lub tsev, es nkawd yuav mus teb los nkawd nim ntshai ntshai tsam kuv mus nyiag nkawd tej nyiaj, yuav mus nyiag lawv tej nyiaj. Nkawd nim muab qhov rooj loj xauv tag es kuv tsis tau khaub ncaws hnav los nkawd yeej tsis kam kuv qhib qhov rooj. Nkawd nim hais tias tsam ntsis muaj muaj tub sab es tub sab mus nyiag luag tej khoom xwb. Kuv tu tu siab, nyob nyob muaj ib xyoos tom qab no los rau tsaib no, ces nkawd ntxub ntxub kuv heev ces nkawd tsis yuav kuv lawm es nkawd twb muab kuv ntiab tawm tsev na. Nkawd muab kuv ntiab tawm tsev ces kuv tsis muaj tsev nyob, ces tam sim no kuv mus nrog ib tug tub kwv tij nyob. Kuv mus nrog ib tug tub kwv tij nyob, es kuv lam nyob dai txoj sia, nyob ib hnub dhau ib hnub. Kuv tus nyab yog ib tug nyab phem phem heev, ces cem kuv hais lus loj loj rau kuv. Kuv tej ntxhais mus ua zog los, los tua tsheej tug niag qaib noj los nyab thiab tub nkawd yeej tsis nrog peb cov niam tub noj. Es sim neej no ua cas hmoov yuav phem luaj yuav tau tej tug niag nyab es yuav lim hiam tag npaum rau yus. Kuv nim xav hais tias ntuj, thaum me me yus niam ua kab ua noog cawm, yus nim ntshai ntshai tsam tsis loj, yus nim ntshai tsam yus mus ua neej yus cia nrog lawv nyob lawv tsis hlub, yus ua tib zoo hlub cas nim no lawv tsis hlub yus kiag. Tu siab kawg. Niaj hnub nim no ces kuv twb tsis muaj chaw nyob, es kuv nrog cov tub kwv tij nyob xwb na. Tab sis cov tub kwv tij twb tsis xav yuav kuv lawm thiab, es lawv niaj hnub hais tias lawv yuav tsis tau kuv thiab, kuv tsis yog niam xya lawv, lawv tsis yuav kuv thiab no. Xyov kuv tseem yuav muab kuv lub neej coj mus xaus rau qhov twg. Kuv niam xav hais tias lub neej no tu tu siab es yuav tuag ua cas tsis tuag niam no, es tseem hluas hluas thiaj muaj neeg nco, tseem tos txog hnub laus mam tuag es ntshe tsis muaj neeg faus yus, yus mus nyob qhov twg los lawv twb tsis kam yuav yus. Kuv tu tu siab rau kuv lub neej kawg nkaus li na. No xyov kaj ntug tag kis kuv tseem yuav mus nyob rau leej twg lub tsev, es lawv twb tsis yuav kuv tus tub tus nyab los twb tsis yuav kuv kiag es cas yuav tsis tsim nyog kuv tu kuv tus tub puag thaum me me los es nrhiav tau muaj nyiaj ntiav ntiav lawv ua, nrhiav lawv tau hauj lwm rau ua los nim no tej me nyiaj hli tau tsawg kis los twb tsis tham qhia kuv, kuv nug los twb tsis qhia. Es no ces ces kuv tej thaum mas tseem nqus daj hlawv hlo yuav muab kuv ntaus xwb. Ua ib tug tib neeg nyob cas tsis tsim nyog ua luaj, es yog yuav nkim lub sij hawm ua luaj, cas niam tuag tsis tau, yog tuag tau es ntshe kuv yuav tuag kiag mus es kom txhob pom lub ntiaj teb no lawm. Es niaj hnub nim no ces kuv muab kuv txoj sia dai rau kuv ib tug ntxhais lawm xwb na, kuv ob tug ntxhais thiaj hlub kuv xwb ces dua li cov ces yeej tsis hlub kuv thiab ces muaj ob tug thiaj hlub kuv xwb ces kuv muab kuv txoj sia dai rau ob tug ntxhais xwb. Es tsis paub hais tias xyov yuav ua li cas, tam sim no tus tub kwv tij los kuj tsis kam yuav kuv lawm thiab. Es yuav kom kuv mus rov qab mus nrog tus tub yug nyob no los tus tub kuv yug ho tsis yuav kuv lawm thiab no na. Es tu tu kuv siab tsis paub tias kaj ntug tag kis xyov yuav ua li cas no na. Ces nim no cia seb yuav ua li cas es mam li rov qab tham ntxiv rau nej txhua leej txhua tus tau mloog no na. Ces yog li ntawd kuv tus phauj txoj me neej neeg thiab nws lub neej los xaus rau hnub no, los tso tseg rau hnub no, kaj ntug tag kis los yog lwm hnub seb nws yuav tshwm sim li cas ntxiv es mam li rov qab muab tham tham pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias kuv tham tau tsis tseem ceeb pes tsawg los nej ho pab caum caum thiab pab mloog thiab na yom. No txawm li cas los nyiaj nws lub neej tseem tshuav, kuv tshwm sim li cas los nws yuav tseem rov qab muab tuaj rau kuv tham, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau na.